Desa sari uri phanerok bosma charak athare sire morok dongnairok mase engrok bigra kharok jagawa pharak wanjerok pairok hasuk panthoro tongnai sija bachidi bukho baza bachidi takho nahana sidi tabo panthoni karak wanjero habro wanje hapeka hano sepeka hani ojoma angkhu hani bosaro seleng hebaika wanjero raja jakha baba borasa thimaya golo dofa biruba nangkha lama kabangma bosu kubulo lama rutugoi maya lama sinewe ya soitiya lama sinna maya manal bu phama buri ho kobo reho wandre tungno o takhuro bahigai tongsa jadi jora tongsara bolo hakara tandang na yago daronde achu basadi khorokba kori sore sangari kusa khade phare jare rok phaide khabai khabaksa engde yafire baksa engde songara masa nani wai kita